Walaikum salam. Ónor ki nam? Zura Hatun. Óne akábu mon forar? Dongháli. Ónor boyos hodún? 30 bosór. Óne decóttu Bangladec hottú aiccó? Gella bosór kurbana. Kiyólla aigiyó goi? Militeri añáráre mari féle, añárar fuain haçi félaiye, añárar fuain zor gorái diye beça. Toi añára híyan héçe tái no fari, cánti no fai aré. Toi añára baha zetó dórai di félaiye, añárattú héçe táibolla ar honó zu nái. Toi híyanolla bóli añáráre loradde bordac gorí no fari. Toi añáráre ó mari félaibo fán hoiyóre añára Bangladec óile zaigói hoiyóre añára héçe bisar gán saitó aiccí de. Accá, ónor góror modde age accíl hozon? Age accíl de ancto zon. Ehón asé hozon? Ancto zonor mazé sair zon mari félaiye, ar sairgúa uggúa morottu asé, sairgúa maiyafua, tinnúa maiyafua asé. Accá, ar sair zon horé? Ar sair zon militeri mari félaiye Bormat. Hondilla gorí maijjé? Zor gorái diye beça, beça guli mari mari félaiye, fuain zor gorái di félaiye. Duñr diye de héçe, añára mafua dola ói no fari, ze zikkáttu faijjé, ikkáttu ikkáttu duñr diye. Hon torika gorí maijjé ítarare? Ítara fara giri félaiye, fara giddi félaiye. Giddi aré fuain góttu neeli duñr de dottor mazé, ítara suké dikké moto, ítara guli di félaiye, ítara zor gorái di félaiye, ziba zeddúr lob faiye eddúr mari. Accá, toi ehón zete ítara, héçe zete sair zon basi asé, ar sair zon mori giyói ar ki? Ar sair zon mari félaiye. Accá, hon tarike maijjé zana asé né? Zana asé, gelle bosór kurbanor mazé militeri fara dórai diye de, héka añáráre lorai de, héka diya idde, héka gorí félaiye de. Iye mari félaiye de. Aró házar házar maincé hono no deké né, dikké ó de. Accá, toi onorare hon decót loi zaibá goi, ekkán hotá soler, decót zaibá goi né? Decór mazé añáráre Isalam basa mozin Ruáingga kaád dile añára zaiyum, zodi añára eçé bisar gán saitó aiccí de, añáráre zodi Ruáingga kaád no dile, hé decór ziyán sitizin kaád asé, híyan dile añára sai, zai, héntoile no zai, añáráre eçé zor gorái dók, héntoile añáráre eçé mari félok. Toi añára hon hísafe héçe bisar gán saitó aiccí de, héçe bisar gán no sai, añára hon hísafot zaiyum añára héçe. Onoráttu añára fot dóri azzor gorí maf sai, añárar bisar gán tuáñra honókkán fáisala gorí do. Fáisala gorí dile añára zair. Ekkán hotá, onorár decór bútore hodún Ruáingga musolman gún ehón asé, toi hítarar babote onorá ki hoibolla sór? Toi hítarare ehón aij fujja fúnidde, hítarare zai zulum gorér, hítarare hazzon asé de ínoré ziyól golai féler dóri dóri, héndilla hoódde fúna zar. Híyanor héndilla fúnile añáráttu dhor lager. Te añára no zaiyum, héndilla goríle añára no zaiyum. E kemor mazé ziín manúic ókkol laikké, ziín niki ziyól golai félar manúic ókkol dóri dóri añára híin fúnir, añáráttu beca beci dhor lager. Añáráre onorá loi zaitó sódde héndilla loi, añára zaito no sair. Mani kintuk zaiyum, añára ziyán sair héndilla gorí dile zaiyum. Te hítarare ziín niki héçe Bormat asé Arkanor mazé, hítarare yó giya Ruáingga kaád dile, diyóre daháile añára buzí faijjum de honnán, añáráre yó cánti dibo de fálla, añára yó cánti faiyum de fálla. Te héen hoiyóre añára zaibolla toiyar. Te ítarare gorí no dóito gile añáráre duk dibo de yían añáráttu ehón zana.